Labor Day, Labor Day mbatc mbiauz haih deix stuck nyei. Labor Day mbatc mbiauz loh. Oh, bring a lot of stuff for fishing and little barbecue. Ziex orn ndau haaix nyanc orqc daaih naaiv. Enjoy, enjoy holiday. Enjoy holiday. Yesterday I just had some little crawdad, look, little bit, but so big, I don't know, just trying out. Ooh, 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 look at that. Oh my God, dang. Look at that, look at that. See, meih bungx zeiv mv zeiv? Jiex korngx, yeah. Crawdad, see? Oh my God, haaix la'bieiv haaix ni? Oh my God. Oh, that's big. Dang. That's why stuck. Got it. Yie juqc ndiev. Right here. Meih nyei backpack jieqv naaic maah, blue backpack nor ga'ndiev naaic. Yie juqc ndiev naaic, mbiauz hlo daaih maaih deix dauh naaic. Haaix hlo? Yeah. See, that's why yie juqc ndiev naaic mbiauz hlo daaih. The water so clear. Bun nzang gau. One, only one person over there. Nobody yet. Only us two in here right now. Yie mbuo ganh i dauh yiem naaiv hnangv. Maaih dauh yiem huaav huaav. Labor Day. Labor Day baeqc mbiauz. Fishing at Labor Day. In Labor Day today. Oh. Got it, got it. Huh? It is. Yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh, no, no, it's not biauz, it's black bass. Yeah, yeah, yeah. Jiex haaix nyei? Haaix, haaix, haaix nyei? Haaix daaih? Ga'naaiv, gaetv nyei, seix nyei. Yeah, black bass. Ba'ndukv. Ba'hiev nyei. Haaix daaih, haaix daaih? Black bass, mingh laaix ba'ndukv ziangx. Taux ndau, no bass? Ooh, not bad. Ninh za'gengh maaih. Zorqv njiec hnangv ba'haaix haav nyei mi'aqv oc. That big. Nangc nzung sic. Cook little one eat. Naaiv zoux nyanc loh. Korean barbecue. Korean barbecue. Mv zuqc lorqc, naaiv mv maaih nziaaux daaih. Korean barbecue. Gu'jong, gu'jong nyanc ndiangx nyiemz. Wuov zorqv mbienv nor. Yie ziux jienv mbienv nor. Look at that. Korean barbecue. Korean barbecue. Smells so good. Kuv daaih oc, ndaang daaih oc. Put the chicken, honey. You want me to put it? Smells so good. So chicken, aren't you? Yie kietv, yie gaatv faix nzengc loh. Oh my God. So strong. Douz dien aqv, douz half aqv, douz half aqv. Oh, just too much. Oh, that's perfect. All right. You know, you know, nor wuov, yiem haaix oc. Can't be wrong. Fishing and Korean barbecue here. At Deer Maloney right here. Haaix dauh buatc diuh jouh naaiv hiuv duqv yiem haaix oc. You know, you know, huh? It's good. Yummy, yummy. Benx aqv, benx aqv, benx aqv, duqv zuqv aqv. See? Guaix jienv ninh gorngv. Hlo nyei aqv. Maanc nyei, maanc nyei. Maanc, maanc nyei. Maybe a small fish, but oh, bluegill. Big ass bluegill over here. Oh my God. Big ass bluegill. Oh my God. Sunfish. Hello. Look at that. Oh my God. Hello, big sunfish. Biaux sopv yangh nyei. Nyanc jienv haaix. Nyanc diux. Enjoy it. Nyanc ndoqv. Good. Caux haaix dauh buatc liuz, caux jienv mbuo daaih oc. Buatc mbiauz yiem naaiv jouh ndiev naaiv oc. Labor Day. Holiday. Fish down there, still fishing. Later, fish bluegill. Dangh an deix mbatc mbiauz sopv oc. Nice, enjoy life. Yeah. A'jang janx ziux jienv njongh yie mbuo on YouTube, probably YouTube or police, huh? But I forgot to record them. Yie la'kuqv mv jaax ziux ninh mbuo, ninh mbuo maaih njongh wuov laaic hnangv ciex ndaaih dorn faix ninh mbuo orqc. Ninh mbuo daaih ziux yie mbuo aiv gorx liuz gorngv mbuox ninh daaih nyanc ceix mbuo nyanc nor. I said, the drone, like, because I don't know, like, the YouTuber or ranger, I don't, like, fishing game or I don't know. So I call him come down eat with us. And then the drone will come very close to us. Okay, that's it for today. And thank you for watching. If you guys like my video, please subscribe below and you get to see my next video, okay? Thank you. Bye bye. Laengz zingh mienh muoz oc, meih mbuo haaix dauh buatc nyei video nor, nduov subscribe ga'ndiev oc, meih mbuo aengx duqv siang. What you trying to do? Meih duqv siang nyei, siang video mangc oc. Ok, laengz zingh mangc oc, nyei naaiv oc. Nyanc hnaangx yie mbuo. Bye oc. Mangc nyei, mangc nyei. Jiex mengh bung, torv jiex mengh bung. Ganh nyei mbiaauc daaih, ganh nyei mbiaauc daaih. Wuov deix faix faix. Mv gaux lorqc. No, that's not 12. Diangx caanv dien. Bungx hlang, bungx hlang kangx aqv. Bungx hlang, bungx hlang. Nzengc jienv daaih, nzengc jienv daaih, nzengc jienv daaih. Wuov deix ga'naaiv mbiauh, bluegill. Hlo daaih ba'nyaac nquang nquang. Is that bluegill? Yeah. What kind of fish? This is bluegill. What's so big? Oh, yie mbuo ziux mangc gaax yie, mangc gaax naaiv maah. Hey, yie ganh black bass mangc gaax naaiv maah. Oh my God, look at lomh nyei face. Sopv hnangv. Mv zuqc, sopv hnangv. My God. Seix taux. Oh, that's big. Nick, it's big. Bluegill hnangv. Baeqv. Not too big. Gaux lorqc maah. 12 inch lorqc. Look at that. Not bad. Ziux gau video daaih ndorqc gaax. 13 lorqc naaiv. No, 14 lorqc naaiv. Yeah, big lorqc. Oh. Mangc gaax mbong, naked lady. Oh, that's so big. Damn, look big. Look at. Mangc gaax, lomh meih hei ba'ndaetv hnangv. Yeah, mangc gaax wuov. Mangc ndorqc maiv zaux wuov. Look at that. Oh my God, ndau hei ba'ndaetv wuov. Take a picture. Oh my God, that's big. Bluegill. Ni. Ganh deix zorqv, yeah, ndau meih hei lorqc. Wuov zanc Labor Day nyei, Labor Day nyei mbiauz. Ih hnoi mv baac nyei mbiauz mangc naaiv. Gaax ih hnoi nyei mbiauz aqv. Nduov, hlo gorx ga'ndav, jaa sopv maah. Aav dangh nyanc daaih mbatc loh.